Қьаазым Агрба, Ушьангьы Басариа, Чик Кәарҷиа, Георги Кәакәасқьыр Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анеилга ашьҭахь, Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵаразы ашәҟәқәа еиқәыршәан, аха усҟантәи аамҭазы анапы зҵаҩыз ашәҟәқәа цәыргамызт. Акыр шықәсқәа рышьҭахь еилкаахеит арҭ аветеранцәа Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа рыхьӡ шҳәаз. Анаҩс иазыӡбан Асовет Еидгыла ахаҭыԥан Аԥсны афырхацәа ҳәа иԥсахны аветеранцәа аҳаҭыртә хьӡқәа рыхҵара. Аиԥылара аарту аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аибашьра ду иалахәыз аԥсуаа рԥарцәа рхыԥхьаӡара шмаҷмыз, дара зегьы гәымшәарыла рхы шаадырԥшыз. Ҳарҭ убас иҳаӡбеит, ҳара Аԥсны иалҵны ицаз, агәымшәара аазырԥшыз убысҟантәи аамҭа азыҳәан, иахьа уажәраанӡа иҿырԥшыганы иҟоу ауааԥсыра, иара анаҳшьартә еиԥш, ҳара ҳамҭақәа Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Уи азы аҭагылазаашьа ҟалахьеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Қьаазым Агрбеи, Ушьангьы Басариеи, Чик Кәарҷиеи, Георги Кәакәасқьыри иранашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Дара ирҳәеит, рабацәеи рабдуцәеи ргәалашәаны ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа ахьроуз дара рзы акыр шаҵанакуа атәы. Ари аҳамҭа уи ҳара ҳҭаацәа рымацара доуҳатә малӡам, уи аԥсуа жәлар зегьы ирдоуҳатә малуп. Убри аҟнытә ишахәҭоу еиԥш иныҟәаҳгароуп, пату ақәаҳҵароуп, ҳахаҵгылароуп. Герой Советского Союза ҳәа усҟан иҟаз, иахьа Герой Абхазии ҳәаны сара имаҷуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, иаҳагьы Аԥсны датәын. Уи алагь дырдыруан, иахьа Аԥсны иҵегь иаҳаны саб дырдыруа иҟалеит. Аџьынџьтәылатәи еибашьреи аџьеи рветеранцәа республикатә хеилак ахантәаҩы Алықьса Шьониа иҳәеит, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҿы зҽалызкааз афырхацәа шырацәоу, иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы зыхьӡқәа ҳәамгьы. Иахьа ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥҵаны Аԥсны афырхацәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аветеранцәа иахьырхырҵаз краҵанакуеит, иҳәеит аветеран. Ҳаԥсуа жәлар 5500-ҩык ахацәа абџьар зкыз, аԥсуа 60-ҩык, иарбан профессиазаалакгьы иагымкәа, иҭыруаз иоума, атанк иақәтәаз иоума, иарбан бџьар маҭәахә зкыз, ихы дамеигӡа, иԥсы дамеигӡа, иахьа иаҳзаанхаз, аҳаҭыр дуқәа змаз, аподвиг дуқәа змаз рбаӷьгьы иҟаӡам, ианӡам. Аха иахьа ҳзызыԥшааз абри сара сыхәҭаахь исҳәоит, идуӡӡаны иҭабуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 72 шықәса шыҵхьоугьы, аҭоурых аиашара иахьагьы ашьақәыргылара иаҿуп. Издыруада, арҭ ԥшьҩык афырхацәа рыхьӡқәа шеилкаахаз еиԥш, егьырҭ аветеранцәагьы ирыхәҭоу аҳамҭа иаԥшаар. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.